Nyob zoo nawb tsoom kwv tij saib txhua leej txhua tus, tsis hais tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg, los mus rau tsoom viv ncaus, tsoom npawg, tsoom niam tsoom txiv, txiv hlob txiv ntxawm, niam hlob niam ntxawm, txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv coj nej los mus saib peb lub neej nyob rau yav ntuj qub qab, ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus nyob rau saum daim teb, thiab nyob rau saum yus lub dab qaum lub nra, yuav tau ev qhov sib qhov hnyav, yuav tau peem tau siv lub dag lub zog los mus ua thiaj yuav tau noj tau haus. Coj nej los mus saib peb tej me liaj me teb me nplej pob kws nyob rau sab Nplog teb no na. Tsis muaj chaw ua noj, tsis muaj chaw ua haus, tsis muaj chaw ua hnav, ces yuav tau los mus ua zoo li no xwb. Ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, yuav tau los mus ua rau tej qab pob zeb tej qab pob tsuas, muaj pob zeb dawb pwb paug li no los yuav tau mus ua, thiaj yuav tau noj thiaj yuav tau haus na. Tsis muaj ib qho chaw yuav zoo ua noj ua haus, ua noj ua hnav li os. Ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, nej cov mus nyob rau sab ntuj tim ub, sab ntuj ntxoov nraum ub lawm, mus tau zoo noj mus tau zoo haus lawm, ces ntshe nej yuav tsis txom nyem li peb cov nyob sab ntuj qub qab no lawm os. Peb sab ntuj qub qab no ua noj ua haus ua noj ua hnav, ces yuav yog siv yus lub me dab qaum thiab lub me zog kob me fws kom nws ntws lug tawm plaws los xwb mas thiaj yuav tau noj tau haus, yuav tau noj tau hnav. Muab tej toj roob hauv pes tej toj roob hauv hav li no, muab luaj ua vaj ua teb, cog zaub nyuj zaub twm, cog me qaib, cog me qoob, cog me loo, mas thiaj li yuav tau noj thiaj li yuav tau haus xwb os. Kho siab tiag tiag li na, peb tej chaw khwv noj chaw khwv hnav, tej me kev mus liaj mus teb ces ntxhab li ntxhab phem li phem, zoo li no xwb na. Tsis zoo li cov niam cov txiv nyob rau sab ntuj tim ub es pw los yuav tau noj, zaum los yuav tau hnav, siv lub me hlwb siv lub me tswv yim, ces yuav tau noj yuav tau hnav los. Peb teb chaws txom nyem ces tsuas ua liaj ua teb zoo li no xwb os. Tsis zoo li sab ntuj tim ub es yog lub teb chaws vam meej, teb chaws zoo, teb chaws nrov roob teb chaws nrov nte, mus rau sab huab muaj nyiaj muaj kub, tej tub tej ntxhais yuav siv lub hlwb siv tswv yim los noj los haus los nrhiav noj nrhiav haus lawm xwb nawb. Ntawm no yog kua txob, sab ntawm no yog cog kua txob nawb. Ntawm no kua txob mov nyuj nyoos li no xwb nawb tsoom phooj tsoom ywg nawb, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa. Qhov tim chaw pob zeb los yog qab pob tsuas ntawm no ces luag tej hais tias yog taub no na, yog taub dag, hmab taub dag thiab kua txob nto plaws li no pem tus ciav no puag pem yog kua txob nkaus xwb na. Los mus rau sab no ces yog hmab dib, hmab taub, hmab xwb kuab xwb na. Los mus rau hav kua txob, cog kua txob ntau xwb na. Tsob zoo ntawm no ces yog ntsis taub na, tsob ntawm no yog ntsis taub twg na, ntsis taub twg ces zoo li no na. Ntsis taub twg na, ces zoo li no na. ntxuav rau zaj pem no, yog puag txob xwb thiab lwm ntev, lwm ntev lwm liab uas lawv ua nam ntawd xwb na. Txog mus rau tej no qab kawg nkaus li na, yuav tau siv ob sab tes, ob sab taw dob xwb na. Los mus rau cov sab tom ntej no yog luam vov xeeb na. Xeeb, nej yuav paub zoo lawm, mus rau hmab dib luam vov xeeb. Pab tas zog tsoom phooj tsoom ywg na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txhua leej txhua tus na. Tej me nroj ces liab ploog li no xwb na. Yuav tau siv yus ob sab me tes thiab yus lub me zog los mus dob, los mus tshem tej me nroj tsuag no mas thiaj yuav tau noj tau haus xwb os. Los mus rau sab qab ke no ces yog cov me nplej ntaj yees txij nkaus khaub teeb, zawm pes zaws li no, ntaus cua ntxiag li no na. Ntaus cua ntub ntxiag li no mas kho siab kawg nkaus li. Thaij tau saib, tau tso rau nej ib tsoom phooj tsoom ywg nyob rau sab ntuj tim ub los yog teb chaws Los Tsuas, teb chaws Thaib, teb chaws Thailand, Fab Kis teb, Suav teb, mus rau txhua txhua lub teb chaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no tau saib. Tom kwj ha no yog pob kws na, tab tom ev me nyuam liab ua ntxhuav zom zaws, ev me nyuam ab zom pes zaws li no lawm. Twb yuav npaj tau noj tau haus lawm thiab ntag na. Thaj no yog xub cog me ntsis es nplej thiaj zoo zog na, thiab cov pob kws no xub cog me ntsis na. Los mus rau thaj me nplej nyob rau sab nram qab ke no, cog ib tauv yaj ib tauv yeeb li no xwb na, tsis muaj chaw zoo cog li, tsis muaj chaw zoo tiaj zoo cog nplej zoo ua noj zoo ua hnav li. Tau mus cog rau tej qab pob zeb, tej qab pob tsuas, tej qhov me tiaj, tej qhov muaj av ces mam li cog rau xwb na. Sab tid ces yog pob zeb, sab tim no ces yog pob tsuas, sab nrad ces tsuas yog kwj deg, sab pem ces tsuas yog hauv tsua lawm xwb. Ces thiaj cog yaj cog yeeb li no, cog ib koog zaj ib koog yeeb, tau tsawg hnab noj tsawg hnab, tau tsawg lub noj tsawg lub li na. Pob kws los ib yam, cog raws tej me qab teb ntug teb zoo li no xwb, tau tsawg lub los lam noj tsawg lub. Twb vim yog hais tias tsis muaj av cog, sab twg los tsuas yog pob tsuas, sab twg los tsuas yog pob zeb pob ca lawm xwb. Qhov twg zoo tiaj zog ces muab cog nplej cog pob kws, cog tej me dib me taub, tau noj tau haus lawm xwb os. Coj nej los saib zoo li no na, kho siab khuav thiab tu siab tshaj plaws peb lub neej Hmoob os lawm.